أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. إخوة الإيمان، lenki o ri taxu nouvel ordre mondial a kinge ndu bana mbe kamma, xo o ga da kona ndangi. Nouvel ordre mondial o ga da taxende bara kamma na kingi gabe kay. Nouvel ordre mondial a ya ga ni nanti duna suna ngemu xanbane, a ya ga ni duna suna memugu xanbane, i nan daga dome. O da ko duna suna memugu xanbane, Alla xa ma duna su ɲa xanbane. Duna sunan daga domey, ken pati hadamarenmun tege dorenŋa. Alla yi mese ɲene a ga liŋi da seren cunan daga domey, gencinŋa i wa ken dabarini, xa golle ke ma dabari kundunŋa, soro lanta tele domey. A da wo xannun bogu me di xadi do yimme a battenŋa. Ken bire nanti, o na me mugu xanbane di, an ga na sehe ke mugu an tini hisire ɲeni, bawoni ken na gajaŋe ɲa ɲamana, ken na xonnaxu ɲa ɲamana, ken na hohowa ɲamana, hobe a ga hadamarenmaxu ɲigana, xo posine moxo. A ga hadamarenmaxun bonondini, ken ɲimme a ga tege honun cususu halakini. An ga na sehe ke mugu kun an tini ho sireyani. Yo xa i jikkunni ke yi. Yo xa o ku xa jikkunni ke yi, o ga nta sehe hamunu. An ga nta sehe hamunu. A wure a na nta simmene, a nta mirini. An ga nta mirini, an ga nta simmene. An do jambanten ga domeyi, a ga simmene, a ga mirini. A na a loni Jambantaxun noxondiya, a na lono jalan noxondiya, a na a lono kason noxondiya, an ga nta bogora sutu, a na kuran karan, a na xuren cu karan. Ken bire, o na me mugu xanbane yi, o na me mugu ko xanne kamma. O na me mugu xanbane diga muma ɲeni, a sitinte ɲeni, hin gebe gebe nga noxondi. Diga muma ɲeni, hin gebe mbulunte nga noxondi. O na me mugu xanbane yi, a wure ya ni o na me mugu dina bane yi. O na me mugu xanbane yi, o na me mugu lada bane yi. O na me mugu xanbane yi, o na me mugu simme kitte bane yi. A wure ya ni o su na ncetu simme kitte bane kamma, o su na ncetu dina bane kamma, o su na ncetu mire bane kamma, o su na ncetu liŋu bane kamma, o su na ɲa jikku bane yi. O su na ɲa, o su na ɲa. O ɲaana ko xalle, duna hakka ɲeni simme kitti bure. Duna hakka ɲeni simme kitti bure. Duna hakka ɲeni dina mexente, dina danxante ngebe. Ken ɲi mehe, dina xarabinka cempa, duna xarabinka cempa i soro benu kitten lenki. I kundo dina sirema me wori, i do simme sirema me wori, i do simme sire ŋa xo kammun do ɲiɲe, i do dina sire, i do adamare maxu, i do saraxu ŋa xo kammun do ɲiɲe. Ho gi maxa simme bure ɲeni, ken cimme bure, o simmen do o da ho gebe konadi. Ke ndina buru gumaxu, ke mpami kitti bure, be ga i maxa i ga da duna setunda kamma. A ga da bone be kiɲa, o da ke mpo, o da sehenge ben ko ken kamma nan dangi. Duna xarabinka cempa i ku ncimme kitti buru gumu wa kittendi. I ku ɲa haxati nanti to su na me hamu, o na me mugu xanbane kamma. Ay ga ni le nouvel ordre mondial. Duna ga wuru kitte be kamma, a ga hami kitte be kamma, kundu he, kundu ma ɲa, ti kundu haxa da gajaŋen pumundi, kundu haxa da karamanjaxu, a da a sarandi, karamanje ŋa ti kara suyi, ay ga no ga tini terroriste. Aya nda ho buren cu sara, sasa o na me hamu kitti, simme kitti bane kamma, o su na me hamu ken kamma, o simmendi, i kurumba he a sura noxondi. A toxo ke ta xo ga da ko moxo be nan dangi, na a su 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 xiri, na su, na kona su da a su na mugu. Ken ɲa halle gollen, ken ɲa gollen duguta. I do su sedundi simme kitti bane kamma. Ken bire simmande ɲeni kotal iman. Simmande ɲeni. Lenki o ga taxu gingu benu, ginge be kamma, ma kinge be kamma, ayen o ga tini kebe da. Théorie du genre. La théorie du genre. Kutubi dunkonu nda tuyindi. Ay ga ni Sayyid Qutb, Allah ga n pinne, a do Muhammad Qutb. An da Sayyid Qutb kitaben fi Zilal Qur'an, ken ɲi me an ga da Sayyid Qutb kitabe sutu. An ga da Muhammad Qutb kitabe sutu. An ga walla a ga konana nanti jahili gankaxu. Nanti a hati hoyi a do bire malinten ga meyi. A do moxo malinten nta meyi. Jahili gankaxu ndo bire malinten nta meyi. A do moxo ɲa malinten na meyi. Bire kitte ɲeni jahili gankaxu ŋa. Sere wo sere ga na ken bire kitte wutu, jamane wo jamane ga na ken bire kitte wutu, jahili gankaxu malini ke ɲa, ke ɲa n danbini kati jahili gankaxu ŋa. Sere su bire kitten ga na ɲa ke ɲa yi, sikkandar jahili ganke ɲeni. Debe su bire kitten ga na ɲa ke ɲa yi, sikkandar jahili ganke ɲeni. Jamane su bire kitten ga na ɲa ke ɲa yi, jahili ganke ɲeni. Ken cimme kitte. Jahili gankan jamane ɲeni, ken jamane, ken debe. Digamen po deppe. A do xaranbalaxun nta me da kille. A do xaranbalaxun nta me da kille de. Xo nanti jahiligankaxun ni xaranbalaxu ɲa yi. Jahiligankaxun do xaranbalaxun nta malini me da kille. A do jahiligankaxun do xaranbalaxun nta malini me yi. Jahilaxun ni setane dina ɲa yi. Xo silamaxun ga ni Alla dina ŋa moxo be. Jamane su ga nta marne Alla yi. Ken ɲa ni jahiligankan jamane. Ken ɲa ni jahiligankan debe ŋa. Kan ŋa kundun ŋa, ka be ga nta marne ti Alla yi. Ka be muma mumancu ga nta taxunu Alla kille ɲa, Alla kitabe ɲa kamma, Alla dina ɲa kamma. Hari a ga na ɲa, a ga na taxandi kan pinu, hinu yogonu wa dabarini ti Qur'ana, hinu yogonu wa dabarini ti xabila ndo lada ndo yonkilinŋu. Sikkandar jahiligankan ka ɲa ni, jahiligankan debe ɲa ni, jahiligankan jamane ɲa ni. Sere ŋa kundun ŋa, sere wo sere a ga kundu a yi, jahiliganke ɲa ni. Jamane su ga nta marne ti Alla kitabe ŋa, ken jamane ni jahiligankan jamane. Debe su wa kundun ŋa, ka su wa kundun ŋa, sere su wa kundun ŋa, ken di jahiligankaxun pati hoyi nanti a do birewa nanta do birewa malini me yi, ken bire ga dangi ta jahiligankaxun dangi, xo ga simana nanti jahiligankaxun ɲi fare liyen kaneya abadan. A bire nta dangini, moxo ɲa ni bire kitte ɲa ni, xo silamaxu n bire ga nta dangini moxo be. Silamaxun ni bire kitte ɲa yi, sere wo sere ga na bire ken kamma, a ɲa ni silami. Manga li seho ku tallan pamu kane, inshallah. La théorie du genre, ken xa ni meni? Théorie du genre, a ni lenki jahiligankan xanne ɲa yi. Ken ɲa no ga da jahiligankaw ke xibare liti. Lenki jahiligankan xanne ɲa ni. A ga sehene seron tage doren xaranŋe, a wuren ke ɲa yi, théorie ni xaranta ɲa yi, du genre, a ɲaana dambe, none, xo seran dambe, a ya ga ni yaxaren do yigo. Tege dore, a ga sehene ke ɲa kamma, a ga ke ɲa moxon koyini, a ga ke ɲa hese hesene, a ga ke ɲa xeɲe xeɲene, ma a ga du walla ke ɲa xeɲe xeɲenden ŋa, a ga du walla ke ɲa hese hesenden ŋa. Nanti wa a koyini soron ŋa, nanti kunduwa ni. Tege dore, a ni ke ya yi. Ke ya ni saraxun ŋa, ke ya hati saraxu yi. Théorie du genre, a ni ke ya yi. Soro yogonu i wa tini, i wa soro mpilin kana. Nanti théorie hati tuwaxu yi. Nanti simme ya ni tanni, soro yogonu a simme ni tanni, a hati xo ken ga ni tuwaxu ya yi, a nta gilli. Tonŋu ɲa ni théorie, a wure ni ke ɲa yi, o ga na kamuran payi, o ga na binbintan payi. Yo xa mangara ham kane yi. Nanti sere benu ga simmene kundu, i da ke ya muru, i da kita. An na xaranŋano ɲimeno walla i gi gijimun ŋa la du kane, ni noxonu ŋa ra du kane, na li nanti i wa koyina ŋa nanti an ke na xaranbali ɲa, an ke kundu he théorie wure hati ke yi. Ke ɲa hay laïcité n xibaren ŋa. An na xaranŋano n tarinka i ga wure be kono laïcité ŋa. I da ke ya muru, i da kita. I da ke ya muru, i da kita. Ken bire théorie du genre, a sehene ke ya kamma, tage doren xaranŋe, ma adamarenmu n tage doru, N xaranŋe a sehene ke ɲa kamma. I ti tuwaaxun da koyi nanti i ga waxati tage doorey, yaxara waxati tage doorey. Koni moxo tana, sere su yaxari manta sarne, ma yaxare su yaxari manta sarne. Alla ga ri ni ɲaana yaxaren ŋa, xa a ɲaxari manta sarne. A ɲimme sagon ɲan cikki, a ɲimme a na yaxaraxun cugandini. Nanti i go su xa, i gu manta sarne. Xa Alla ga ri ni ɲaana, i go ŋa ta ɲimme suganden ŋa, a ɲimme an da i ga xun cugandi. Nanti kahon taxandi moxo ɲeni tanni. Jamaane ɲa nda me hamu na yogonu xiri yigu, na yogonu xiri yaxaru. I ga da kubenu xiri yigun ŋa, i kun xa saxay, i duŋe ti ga xun, i da sugandi. I ga da kubenu xiri yaxaru, i kun xa duŋe ti yaxarawun ŋa. Xa wure hati nanti i tege doore ɲeni yaxaraxu. Yaxaraxun ni sugande ɲi, i ga xun ni sugande ɲi. Yaxaraxun ni sago ɲi, i ga xun ni sago ɲi. Sere ɲimme an duŋene yaxaraxu, sere ɲimme an duŋene i ga xu, xa an da sarini kundun ŋa. Ken bire, sere su ga na sigi ku digamu kamma, a ɲimme tiniya, ke xa gemme kamma, ke xa na kamma na men digan dambuko. A da ke mugu koy, nanti yaxare nta sarini yaxare yi, a yimme a na yaxaraxun cugandini. Soro ɲaxen ŋa yaxare ndo yugo mbogu medinten ga medi moxon dambe haranta, hari turunte, hari yaxe ga nta sere be yi. Hari yaxe ga nta sere be yi. A ga na i momo, a wa yaxare ndo yugo mbakka medi. Janko yaxe ga sere be yi. Ke xa ro ku digamu giri ti minne yi. Yaxare nta sarini yaxare yi, yugo nta sarini yugo yi. A do ku digamu giri ti minne yi. A ga birene duna ke be di, na do sere be ga ku simme yu, simmene kundu. A ga birene duna ke be di, a ra nta simmene. Ho be hay yorindi na kara ke i me yaxente yi. Nci mende hari ke ɲaxenta i me tanu kuyi, a yaxenti i me kitten ŋa, kittindegere be ga yi, a yaxente yi. A yaxenta hohoy. Ken ɲa halla yaxen ga na yi hoy. A ma jire nanti ti a do ku giri ti minne, a do kiseye giri ti minne. Boni ken ɲa lingi lenki soro ku xada. Boni seren ga na ɲa a boxoti do ke, a tonto do ke. Ken ɲi me do ho kurumbarantarini. A boxoti a sappi. Ken do mene ho kurumballa warini. A simmene a xo soro benu ga da ho kele silinti hi. A na kuɲa wutu ta do kunnari. Sere be ga lolindini a ta. Har lolindiremme a do kebe ga tihi, kunŋa banu no ba, kunta banu na yimme. Ken ɲa na moro lolindano ku, na do kubenu hay digamu ku boxotini do ke na lilo lire. A moro yimmenu tonŋondinten nta ti digamu ku, boni ga digamu benu konno yimme, yimmenu nti wuretu. A do ki giri ti minne, ken de lenxa. Et pourtant, a hamu lando delli sahante ɲana li sahande. An nan ta wuti ke kitabe ya di. A wuti yere, a wuti yere. A na ɲi, a hay birene duna kebe medi. Himpa a hay bara ɲa kamma, hi kebe ho a konno a ga baran kamma. Ole a na hamu haya wo ɲimme, haya xentawi. A ken na mulla foka a do kebe ga demi. An da wutu kan kitabe di. An do ken ɲa na li. Ken du université wi. Nga na mukiya. Ke du université wu na ken ɲa. na serencu sankundi haqiqan, na serencu kanundi har simmene yimme, na serencu kanundi warni yimme. Na digan xahun pumundi tanni. Delli xahu, nan daga yindi delli xahun duro, delli huren duro. Katiti yani, katiti yani, katiti yani, an ga na tini katiti hibe. Ken ni an na ken konno hibe ga dangiya. An ga na ɲa laxamini. Wona tando delle nali. Bono ku yaxen ta ken delle. An da ke wutu minnay. Ke ɲa yere, ke ɲa yere, ke ɲa kunda, ɲa kunday. Mais hibe do ɲaŋi ɲaga, mais hibe ga bara ɲa kamma. Hinatini tando delle nali ke ɲi. A hay bara ɲa kamma. Kollo watini ti ken ta igu ɲaxara xundo. Ya, xo, yaxarun pilina mexi, igun pilina mexi, nanta ɲa duna su dina ŋa lenki. Kollo watini ken cankunten ŋa. Kollo watini jamane wanu, nanti ken tanu. Igun pilina mexi, ke simme giri minnay. Yaxarun pilina mexi, ke giri ti minnay. O kuna simmana na Europe bane. Mali 95% musulman. Kemen noxondo gana Mali ɲa 100 serey. Tanka bendo soron karagi sunu musulmo ɲa i ga kono moxo be. Mais ken ŋa Mali sariyandi, ken ŋa Guinée sariyandi, ken ŋa Sénégal sariyandi. Awa hari Mali sariyandi, lemme Alla wa ma yexini. Mais nta do sere benu ga sikki xotu ɲa kamma xa na hamu. Sere be ga sikki xote ɲa kamma. An ke nan sikki xotu ku kamma. Sikki xotun kamma. Nke simmendi xote na wulle ɲana hana. Ken na seren nan xora na meli xote yogo wulle moxo. Seren nan xora ken da, seren nan xawa na du hasu. Na haba haba do xote ɲi. O da ko Mali sariya, kopi kole ɲen. I da boxoti no koyena ndaga loli Mali. Mali yimme ho sarante hati ke sariya be gi maxa. Sénégal yimme sariya hati sariya be gano. Afrique yimme, Afrique francophone, wono no ɲatu. Sariya su gi maxa. No ɲimme tihire mehe, no ɲimme sarere mehe, no ɲimme yimmere mehe. A boxoti Faransa na ndaga loluno. Harangana kenko, sere benu ga sikki xottun kamma xadi. I tini a nono no kenta Faransa sariyandi. Nanti lemme Alla amma yaxini ken pati problème i maxa. A dagante ɲeni. A kabante he, a dagante ɲeni. Yaxare Alla wa yaxini a lemme a kabante he. Yoxun kite daga yoxun kiten xara France. An gara wa hobe yaxini a da an garanta kebe yaxini. An garanta hobe yaxini bane kolotiyani kebe a ga ma kiɲe yaxare, a ga ma kiɲe sino benu gara kutu nanti ke a ra wa yaxini ke sinan paxe. Xa ke sinan paxe kane a kabante ɲeni. Ma yimme gana duŋe. Duŋeyen kamma. Xa duŋeyen kamma ga ya haramunte na ngana dabari jamane ŋa gili rambatte ŋa. An gana yaxare yaxi, yaxanna mbuccinne. A ga ma kiɲe sino 18, lenki da ɲa sino 15. Ken ŋure, ken bire ken ɲoxon paramu, ken bire ya, ken palle yaxare suntano a yoxon paramunte ngana maxa. Yaxare suntano a yoxon paramunte ngana maxa. Ken bire ken cariya hay Mali. An gana konto ke hamunu, ŋa hamunu, parce que sere be ga sikki xotte ɲa kamma, wajibi ɲana nan pami kunu. Ken bire o ga do kebe ken ne a nanti, ke théorie du genre, a wa xarne Mali boni i da ɲa tuwaxu ɲe, i ti tuwaxu ɲeni. Nanti, yigo nda yigo, yaxare nda yaxare, nanti yaxaren tege, yigo ɲa xanne maxa, ma yaxaren tege na ɲexi yigo ɲe, yigo ntege na ɲexi yaxare ɲe, yigo hilliranta yaxini me, ken paramunte ɲeni, ken pati tege dore, ken pati hinu moxoy. Nanti ken ɲi tuwanbalaxu ɲe, ken ɲi jahiligankaxu ɲe, ken ɲi nkarantaxu ɲe, ken ɲi bonontaxu ɲe. Ken ni xawyaxu ɲi. Ken ni haqqi bononde ɲi. Ken ni bari baraxu ɲi. Ken ni henda bonaxu ɲi. Ken ni xonno sugaxu ɲi. Ken ni bita dugankaxu ɲi. Ken ni halla dugankaxu ɲi. O ga kiye be di, o na tuwaxun kiye ɲa di. Ken bire a xura nanti sere, an na me ya sere yaxini, ken ɲan koni, ken ɲani hinu ndaga moxo, ken ɲani tege dore, sere, an na me sere yaxi, ken ga ɲa yugo yi ma ɲa yaxare. Xa nanti, yugo an na yaxare mbane yaxini, soro lada ɲani ken ŋa, ken pati tege dore. Ken pati biologique ya. Ken pati tege dore, ken pati tege moxo, ken pati hinu ndaga moxo. Yugo awa yugo nxanna, yugo lawa yugo ɲaxini. Yaxare lawa yaxare ɲaxini. Hibe gani ta yaxare an na me sere, an na me sere yaxi. A ga ɲa yugo, a ga ɲa yaxare. Ken. Ken bire, i da xurandi nanti keni tuwaxun ŋa. Tuwaxu murni minna, tuwaxu murni madarsankanun do écolinkanun ɲa di. Yaxaren na yaxaren ɲaxi, ka ho be, i ga ma demu ken ŋa, i na i ɲaxe ken cere di ya, ma soro di ya. Yaxaru ku hilli be ga da mexi, i ga na ɲi soro di, soro benu ga ma demu ke, i ɲaxi di ya. Yugo na i me yugo yaxi, o da ke kaho di lenki, i ɲaxi di ya. Ken bire hera be go maxa ken ya. Na a tuyindi ya, gelli buccunnu. Nanti yaxaren do yaxare, na mexi hati ho bure. Hibe ga koni ken ni xanu yi ɲi, yaxaren ga da yaxare ɲa xanu, i ya na mexini. Xanuyen ni ke yi, hadamaren maxun ni ke yi. Yugo n ga da i me yugo a xanu, kun na mexi, hinun na kundu ya, ke ya ni tege dore, xa nanti yaxaren na yugo mbane ya yaxi, ma yugo na yaxaren mbane ya yaxi. Ken ni jahiligankaxu ɲa, a nan xawa o nan bugu jahiligankaxun di, i na hi ke ŋari ɲaŋondi. I ga na kellu lemunu ɲonkindi, i ga na kellu lemunu mpaxilondi. Ti do ken na xoro, ken bire an taxa ɲani maxa ho bure, a ɲani maxa ho kunduwani, hinun daga moxon na kunduwayi. I na hinun bugu i daga moxon di na yilla. Théorie du genre. Ay key. Nanti ke ya ni tuwaxun ŋa. Ho be tana ga ni ke, ho be ga ni ke te neɲe, ken ni jahilaxu ɲe. Ken bire, ikhwatal iman. Golle ke hay kundu ay, a ga sanki na a ro duna su kamma. Ke ga dabar do ho be, sere benu ga da dabar o da kuna ga da théorie du nouvel ordre mondial di Yahudiyanu ɲani. I ga tini soro ku be da ti les francs-maçons. Franc-maçon ku i ya na ku hinu su halle. Yahudiyanu, i benu ga ti ليس علينا في الأميين من سبيل. I ga duna kutencu xilli ti al umamiyun. Aya gani xaranbalunu in karanto. Kuni moxo tana heru dabanu. I kumbana ni soro. I ti Alla di i kuɲa taga ni dudan bagandi i na soron mara. Bo i kuɲa ni sara siru, Alla sara sugandinten ni kuɲe, Alla di i kuɲa sugandi i na duna ɲa i herun ŋa. I na duna ɲa i nanun ŋa, duna kutten ɲa i nanun ŋa. Yali rawa duna ɲa ni nanun ŋa na, ni toxo jikku siren kamma ba, na duna toxo jikku siren kamma, na duna toxo a gi maxa yaxare, a yaxini yigo ɲe, yigo ɲaxini yaxare ɲe. Na toxo i gi haqilondi, i ra nta duna ɲa na heruy. A toxo o giya xonnangare sitine nanti titi i na duna su ɲa herun ŋa. Daga i kitaben xara i ga tini kitabe be da Tilmud, ma Talmud. Tawreta tafsiri. Tawreta tafsiri. Daga xara an ga ɲina noxondi, a xulle ni talli. I ku, ken kitabi bana ne anda dagandi nanti daga Afriki, nan digi ɲa komon ŋa. Parce que Africain xan laxa ŋuɲinto ɲa i dunŋe. Nanti ta dagante i na ɲaxe ŋa da, i da masayila nu ŋutu minne. Ta ɲaxe ŋa gundu honu ku yimmenu. Mais gundu honu ku yogonu na yogonu ragani yiga ti kunduwani. An na jerinte ŋoro a na gundu ho yogo raga a na yiga, an na siangi ŋoro a na gundu ho yogo yiga, an na ti gundu honu ku ga me yiga na moxo kebe. Mais soro ku xa na kundu ɲa yi. Soro yogonu xa, i birene soro yogonu ay. Ken pati hi bure, ken ni hinu ndaga moxo ɲi, ken ni tege dore ɲi, ke Talmud bana ne. Ga mulla na hibe ham ken ne ya. Nanti, i ga ri nouvel ordre mondial ke be, ke théorie du genre, gajanki teɲene a ga nouvel ordre mondial noxondi boni, i ra nta duna ragana na xarabelli, i ra xendi ni toxo jikku siren kamma, ni toxo adamaren maxun kamma, ni toxo saraxun kamma. A ɲaxanta soro kuyi ni toxo haqilen ŋa, haqilen giya, ni toxo gi moxondi. I ra nti da, a na xo, har duna hanka su ga na yidi. Ma duna hanka yimme ga nti ni toxo haqilu gudi hoho ra nti da. Xa duna hanka ɲimme su na ɲidi, duna hoho su na ɲidi. I ga nti moxondi. I ro ho ɲana waxo gundu honu ku moxo. A ga na ɲi gundu ho kisaran kile ga ne, genci ŋa kollo wa sigi jerinten kane. Me jerinte, soron ta ragana na ɲa sangata ho ŋa ba. Ture, soron ta ragana na ɲa sangata ho ŋa ba. Parce que saran kilen te. Ken bire, i na, i ra nta ke ɲana soron ŋa na toxo, i ma soro ku bagu i moxoni ni ɲa dabanu. Har daba ŋa nta hibe dabar ni yanqani ma dabanu ŋuro, xo Alla sehe. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. Na yanqani ma dabanu ŋure. Konde ma walla daba, daba yigo, here yigo nga settimen pere yigo, konde ma walla. Konde ma walla na yigo nga settimen na yigoy. Sere suma do mu ken ŋa la. Hari i kumbenu gani, i ga masayila ŋu dabanu kuyi. Manni ga ma masayila ŋu dabanu kuyi yere. I ma masayila ŋu dabanu kuyi yere. Here yigo ma de mu settimen pere yigoy. Wullen be ga na jankinten ŋa ma de mu settimen wulli yigoy. Xa i ti hinu ndaga moxon ni ke yi. Ken bire, i ra nta hoho ɲano, i no toxo ga o moxon di, har a ga na ɲi o ga nta dina kamma, no toxo o moxo ke di. I ra nta xarabe ro noy. I nan kati xarabe lo noy. Hinu gobo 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 ɲana no xo ga ra kuna xara gingun gobo gobo ɲana no lenki o da ke ginge a wutu théorie du genre. Ke ɲa hay ga da, i gu ɲa xara guna sanki, nanti a na ɲa soron na maxa, i ra ga ho buruyi, soron na maxa hari hayti ya ga buruyi. I da gajan ɲokkunu njukkiniya. Gajan ɲokke moxon damben cu i da a wutu ke i gu ɲa xara wu xanne maxa. I da seriyanu ŋutu an ga na hari hayti hayindi bureyi. Jamane ŋa gili dan batte ŋa. Ken bane he, i ni rondi, i na xaranŋe ke, i na kitabun dabara xanne maxa, na masayilanun dabari, na xaranŋundi lemunu ŋa haya wa xarne ekolinkanun cudi. Ekolinkantano, a ga nta xarne no. Ekolinkantano a ga nta xarne no. Ke kite kodi. O na du tirindina ke kite kodi. Alla ga ti matunu be nda, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kubenu, kebe su hay o yaxen ŋa, yali ken hisru ɲeni kuy ma hiburu ɲeni. O yaxen ŋi suy, i gu ɲaxaraxu. Yaxarun ga me yaxini, i gu ga me yaxini. Duna no kuncuy, o yaxen ŋa yi. O yaxen ŋa yi, golli buren damben cu. Alla ga ti o na lisigi golli buru kubenu kaney, nan to bugu i menni key, na lisigi golli buru kaney. Na li hosiri luku batendi, na soron patakuy, na kerega soron ŋa. Na hosire li kitendi. Muslimi a ti xa bugu i menni key, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Xa lenki muslimo i da hama al amru, a ɲana kungu ɲa kama misirundi, a ɲana sezinu ɲa kama conférence mbaranu. Al amru hati key, ken wajunde ay, wajunde do al amru nta bana. Al amru yaqtadi al wujub. Ɲamarinde, musulo hantaru ken batten ŋa wajibi ɲeni. C'est-à-dire, wajibi ŋa nan kama moxo be an na ɲamari ke dabari. Wajibi ɲeni an nan cigina soro ŋaray ke ɲana kan moxo, ke ɲana ti xo jamanu ku sariyanu, an ŋa tu jamanu ku sariyanu. Ɲamaru benu gi de, يقتضي الوجوب, sere sagonte di, an wajibi ɲeni, jamani nga ti kebe interdit, an na walla an cagonte di. A ga ti kebe, xaso su, ma sine su, an na ke dabari, an ga ma dabari, bone ɲanan xorno. Ken الأمر, c'est-à-dire, الأمر lawa ɲana kammo, na toxo o kura xenta jamanun xibareni, na toxo o kura xenta politique ndi. Ke politique bure, ke politique danxante be ha kamana duna su mara, o jamanu kuyi. Kam moxono ku gara watini to kura xenta politique di, ko masalan, Mali, Sénégal, Maliyenu masalan. O suwa honi Maliya. O suwa hogani Maliya. Kam moxoni o ku gara Mali toxo. O menu maxa. Soro benu i ga a bonondino su ka hon xalle. O suwa ti nanti politicienu ku i na Mali bonondina, i na Afrique bonondina, i na duna bonondina. Duna no suwa hoya Alla da kino suwayi. Alla gara duna kino suwayi. Kam moxono o ku gara wa taxunu. Kam moxono o ku gara wa taxunu. I go su xallen bonondini. O yaxunŋa, o nta ho kono. O walla xa ŋuɲin taxunŋa. O wa Alla duku. Ko Alla gano ku komenŋa. O kuni kama. O kuna Alla duku kammo. Alla na limani dabari. Alla da i gollen cu dabari, a da kitaben kinoyi, a da golliɲa moxon kinoyi, a da golliɲa, a da a toxon xadi, a da yaxa mexen kinoyi. Ke golli bure me su a ga da sirondi moxo be, a da koyoyi, a da faren liti, faren ga ɲirini duna ɲi ke moxo a di, ke danxantaxu a di, ke janxintaxu a di, ke mexentaxu a di, faren li na senondi. A ga da senondi o kille be, o tuma kille ke buloxe a ba. Kille ke wa yere hari gari bane ma kutey. Qur'ana mpayi, hadise mpayi. Lemburaxu ɲeni. Mona ke ɲa hamu nanto o xalini lemburaxu ɲe, o na ngiri taxuna Alla dugu, Alla di xallen cu dabari. A ga ɲi ke limanankaxu mulle xo glace moxo, ke a ga la ɲi hi dabarini, gencinŋa manin ciki, faren ga du tampindini, ma xonno nga katta, ma i ga kambon xosono, mi ga Abubakar katta na xitindi, mi ga soron karni, ma horen ga joxini. Yalla a kiɲe horo joxey ba, ama kiɲe horo joxey. Mais heranta horo joxenŋa. Tuwano benu garni siga xa kane ti, xa maxa balawu kutu, balawu maɲa, xa maxa fitina kutu, fitina maɲa. Hore joxe maɲa. Ama soro benu ga xirenni kati hora xundo silama xun, ama kun tuhuma, a da faren di sahabanu ɲa tuhuma boni, i ku ɲa nda hore joxen joppaw. I ku ɲa dunŋe nanti i horen nan joxi. I ma ti na serorondi ti ku ɲa ɲana musilmo. Mais duna ti nti walla i na ɲa musilmoyi. Duna tu inti walla i ni xalle i na bagandi. Alla honi ɲiɲenŋa. O kutona du toxo Alla maxa. O jamanu ɲimenu kamma, 95%. Kemen noxondi, tankaben do karagon cuti, Alla hono ya hono ɲiɲenŋa. Mais o ku konto, Alla limu dabarini, o ku konto birena Alla killen kamma, o ku konto birena Alla Qur'anan kamma. Ma o kuna li, o jamanen cereyanu ŋutu France sariya ɲa di, na copier yere nan daga kole do ke kafiraxun kempa, jasantaxun kempa. O hinna sikki toguwa, a nan xawo ku wa junanu ku yagu ɲani raga. Ngenta tu yagu gan, kam moxono ku garo hinnarni taxu. Te Alla ti. Alla kutodi, faren kutodi, faren cahabanun kutodi. Haro o yimmenu kutuntonŋa dudi. Keni kan dinay. Dina be ga ira xemba ka jamanen xibarendi, jamane be Alla ga da xali ho suyi. Dina be gira xemba ka ken na toxo setane dina gumu ɲa maxa. Axa jamane ɲana a su marana. Jamane ɲa sagonna ŋurunu debendo serencu kamma. Kam moxo nan ngara taxunu na kudu, na Alla hinun toxo ku maxa, maxa na ɲimme toxo ku maxa. I ga xasu xallen bonondini. Kam moxono ku gara taxunu, musilimo. Na ke gouvernement hay kafirnu, jahilnu, setane dina gumu, setane kurallemmo. I ga Alla ɲiɲen bonondini, i ga o su kahon xalle, o kaho o huruban xalle, i ga bonondini. I ga karna poxi poxi, o ga taxununi hay. Ti fitna maɲa.